enw i Ddi Cews a dwi'n Llysgenhadon Ifanc o Ysgol Cyraeddin. Heddiw rydyn ni yma yn Nant Bwch yr Heian i ein cyfarfod cyntaf y grŵp Llywio Conwy. Da ni'n bwriadu gweithio gyda'n gilydd fel ysgolion eraill i wneud mwy dros Conwy yn gyfan. Ni wedi bod yn gwneud rhaffau uchel, wedi'n dechrau cydweithio, dod i nabod ein gilydd mwyn gwneud lot fwy o gwaith wrth ni parhau trwy'r blwyddyn. Da ni wedi bod yn dringo o'r wel dringo a da ni wedi bod yn gwella fel cyfathrebu gyda grŵp ag fel dod yn agosach gyda'r pobl aelodau Llysgenhadon Ifanc. Dwi wedi mwynhau wneud y gweithgaredd y bore yma oherwydd dwi wedi hoffi datblygu sgiliau gweithio mewn grŵp fi a cyfathrebu gyda pobl newydd dwi'n wedi cyfarfod o'r blaen. P'nawn yna, da ni wedi cael cyfarfod mwyn cynllunio i'r dyfodol a penderfynu y beth rydyn ni am ffocysu ar dros y 12 mis nesaf. Aethon ni lawr i'r gynhadledd cenedlaethol lle oedden ni trafod am Pledge Aim, sef dyheu, ysgogi ag ysbrydoli. A prynawn yma da ni wedi bod yn trafod am y Pledge ag wedi bod yn trafod am sut fyddwn ni gael fwy o pobl ifanc i wneud gweithgareddau chwaraeon a corfforol. Ond mae llais y dysgwr yn hynod bwysig i ni fel tîm chwaraeon ysgolion Conwy. Gyda sefydliad y grŵp Llywio rwan yn y sir, mae'n rhoi cyfle i'r tîm gydweithio yn agos iawn gyda Llysgenhadon Ifanc mwyn sicrhau fod ysgolion a'r gymuned yn darparu gweithgareddau y mae y plant a phobl ifanc yn ei fwynhau a fydd yn ei dro yn ei ysbrydoli i wirioni a'r chwaraeon am oes.